Karbi Anglong arlo along ta arlosomar atum aphan kachelangrem lapen kachinek alam ke aphir ong klang onglo. Lasonsi non hejong arta ningkan 13 asopi aphan ta oso kachepathe alam ke sitame klangpon. Lapen kedamtang Vosik niphai 10 ajo sitame Lumding Road atovar along inut animsopi aphan hemphiti tukplinsi hele pen atehang hele pen aptekang bop alam ke klangponlo. Lasonsi non hejong sitame Rina Rongpipi arta ningkan 52 aphan sitame birta keripdun long ateng ke Diphu Police Station keparlo Lurulangso Sunday Market adunghet kedo Soitendro Terang achor Rina Rongpipi arta ningkan 52 kedamtang Chiti niphai 17 arni Lumding Road kilometer 11 an rit kachelangdunji pu pen hem pen barjoilo. Lapen rit ledet pen arni kavedet ajok karlitang Rina Rongpipi ajirpi atum ke hem chedamde pu ajok ritsi sangkokpo. Bonta karlitang Rina Rongpipi abang ke hem kachevangthuji pu pen rit pen chevangjuilo. Bonsitame karlitang Rina Rongpipi hem nangkachelele phone le call ta switch off pu pen ajok asopo achor lapen adon arap atum manghuprongsi dokoklo. Kedamtang Chiti niphai 18 adap apor malom pen chiridunbom anta longdundedetlo. Bonta arni kangsam apor malom Lumding Road kilometer 4 Chirithepi arum alongsi karlitang Rina Rongpipi kechitang abang arpum thekponlonglo. Lapen karlitang Rina Rongpipi abang arjon along pe epak ta ave, pe kelok amohor along masapso diplup anvet pusi karlitang Rina Rongpipi asopo ahin pen pachinipon. Lasi karlitang Rina Rongpipi aphan ke pangthekthekthe otlangno atumsi kacholangrem pusi adon arap atum pen chethanpon. Angton asai Diphu raikom saikhi mate Diphu Police Station atum pensi angton asai cheparidengpon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. A news abang ke lapu henlo. Nepei aphan chonep det. Amat dak NBS nursing training point nat asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo, mane 6 baji lo hem pen kebar, mane Hanse hem pen, Hanse hem pen barlo amat hadak pen, anke latum abang ajo 6 baji lom ani kangsam ajo lo, anke dak pen barso phung nami puro amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pine arklem bomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang laso te. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni nursing thumoi. Amat netum ta lapu ke aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone korilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nang kehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir aling nangkele pen la pine Chiri arum pen la highway, main highway la nursing chepla tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. La ta nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main main rasta pen le ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut aphanta arjulo, theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat, ako call thulo he. Le ta lele detlo. Komat lo bang phone nang, phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. Lata not reachable, anke switch off pu nangthaklonglo. Mente pen la kangbo ke ante? Kangbo ke towe, towe pen lo. La 17 ajo pen. Ajo kangbo. 17 pulote? 17 pulote la. Konatlo, kopunatlo kedam pu kangthang kangke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11 kilo pu longle kelang dam he. Amat kachevang ahut mane ghotna lasonsi phoji pu netum ta chinidunde ma. Komat la kedam ke ante? Ya. Komat la kedam ke 11 kilo? Kedam ke Hanse hem. Hanse sarpi. Ladak pen nang kan lo kedam ke? Ladak pen ke netum ta thekdun longle, muthe dak pen nangkethan ke anuvet si. Mane hadak hangpon, mane hangpondetlo. Mane latum ta kedam ketong onglo pu jalo he. Mane puthot dambom netum ta langdunde, mane netum ta chinidundedetlo mati. Mane hem doklip netum ke abang ke mathalo thang theji ma pu. Mathalo. Amat so jo kosonne pamo. Anke nangtum kachini ke mentu lo? Netum kachini ke pamo, patoe inut risomar si nangthan, laso si chini chot. Mane ke towe jo pangthang rilo he? Towe jo pangthang netum torch paklamlo lahai habit along, anke la je nursing gate along anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nalo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tamtili arong, la nursing training center pen asapso nangparchet. La kithilo amen abang pune di? Kithilo amen abang ke Rina Rongpipi. Arta kon? Arta 40 sose. 42 laso along. Konatlo ahem ke? Ahem ke Lulangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo Adakvam. Kopilo amen ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Pudum ber na laki long. Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak along ribom ribom lo he. Anke nindar abang hapu ludamlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Mat lang amlo dak theklo. Ape ari ta bejang hom gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice ke longvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum ke longvek ke rape case ke theklor ma. Belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Lam ta kedamtang apor lapu pini lason humde mimi lason. Lason ave lake ni te ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho do. Ghotna abang ladak no. Ante mo pen alangli abang pulo. Ajirpi atum si dam pulo. Ajirpi atum si. Ipon abang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor atum damrap pele he. Kete bokhet dak Lulangso dorap pele. Hala FIR alo pilap le amen. Pada ma ke nanglerok lo, la abang ke aveja lo. Hala di. Tingari dokok lo la abang ke vangjui lo. Kipu ke amethang vangjui pulo he. Hatum bani ta thekdunde mati. Nangdunde, am FIR amen ta pilap lo, sob lo. 3 baji si FIR pidam. Netum bisa si ako nangchiri lo, long ta longlok lo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi kevang lo, nangchelang lo. Alongle po de delo dak si dolo de chitim pane nangkechek mo pini lo suni kiri lo, iri an na choche pintin hem si dopik group chedam lap lo. Kadha ke non itum family atum an melo. Le aphrang pen lason mani pengen selang saya. Oh, lason ave netum ke lason hotur amonit kali. Netum ke keplang otum ali ne keduk ne ke contractual govt college si choklem. Salary longle ko-an ne kosto ne te hem na chedam apor ave la ko-an lang kam ke-ong. Arni vang ison pe ison kam ke-ong. Ke laso aphuthak nanglitum map aphan lo honde do kan kan? Ne honde mane lake purhek thedel henda me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhek thekdunde mati. Komat tong klem komat ne ta me lake hinok thek atum lo. Lason latum justice ko hala mo pen, kemne, kechevojui abang ke? Nete ma, 42 plus 50 ka avelang. Nete lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asopi bai hem chedamji lo. Achor amen nete po latum. Nete po amen Soitendro Terang. Soitendro Terang. Do ke huku. গম পাইছে, 4 কিলো জংঘলৰ মাজত। এই গোটেইটো কেনেকুৱা? আমি প্ৰায় 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেট তেখেতৰ এজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5 মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ মানে আমাৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী হয়। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। হয়। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথাটো হয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। Thank you. ঠিক। Jengkha havar amei ahin pen arpum kachelar lapen 2024 aningkan Riso Nimso Rong Aje apharman reception committee keseng. Non kevangji niphai 12, 13, Phre achiklo 2024 aningkan apharman Kheroni LSM Forum IB along porphai 10 apor pen pangchengpon. Labangso amei chepahemphupon Sikari Kathar ahin pen lapen mei lamthe jaipon barim kongchunbang Sar-ik Rongphar ahin pen. Labangso amei along arpum kimi pusitame chelarpon. Akimi ningkan hini apharman havar amei kachuriponji aphan meiphu anghoi along Dhonsing Tisso, kongchunbang Dhoniram Engleng lapen non kevangji Zonal Festival apharman reception committee kesengpon along meiphu anghoi along Dhonsing Dera lapen kongchunbang Dorjesor Ingti alanglitumsi non kevangji Zonal Festival apharman ke alir alon kipiponji atumlo. Lapen alanglitum along kadokave arat atum pusitame kacherapdunji aphan ta choningripon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Jutang Asong Tiripi Amei mate KSA Central Committee atoi mate ahukum ateng pen havartin Jutang Asong mate KSA Zonal Committee aphan ningkan 2024, 25 lapen 26 apharman akimi bangphu kangvai nangji pu atoi ajoine mate atoi ateng pen ilitum Jengkha havar amei ta kedamtang niphai 15 bangso chiklo jutang kachinghon laso havar kadokave cherap chutu pen kimlin pen arnisi apharman conference mate chongmeipi nelitum ingniponlo. Laso arni pen kacheparai kechengsi executive amei mate bangphu amei ahutsi arpu chebak pon nangpo, chipi pon nangpo, ajoine pen pini kadokave cherap chutu jutang kachinghon laso havar kethe keding atum pen chingki chingvai pen pini pa song asai angdeng abangke pajut ponlo. Jutang Asong Jengkha havar amei pen kani pon kangtung mate nelitum rat athengno paklang pon kangtung ke jutang langno khei aphan mate khei ajutang aphan pini nangkeber thip hedung ajutang atum nangkeber thip mate khei ilitum ajutang pini nangpangbodun rangrang laso apor ahut ilitum Jengkha havar amei pen sitame bangso aputhak nelitum kachesong padoji lapen un ano abangke khei ajutang kepareng verji aphan pirthe adorbar along keponji aphan isi pen isi kengkam abang ilitum chingvai chingsai pen klem ponji pen kevangjilang arni abangke nelitum kaprek kaprek ponchet pame chetji aphan bidi suri kepi abangphu bangphi an dolo jutang lake ilitum khei ajutang, jutang jongsi ave pulote ilitum khei ta avedetji mathasi ilitum kechengsi pini kachingvai along pen ke nelitum tarik kevangji tarik 20 abang puthot mesen pen nelitum chingvai chingsai dopo lapen havar amei hisabe ingkimlin pen choklim pen kepachuni pen bangso amei along chingvai dopo.